Gue Intan. Gue Bunga. Gue Mima. Ayo kita ngomongin Sweet Tooth Good Dentist episode 1. Kita belum nonton trailernya, belum nonton apa-apa ya. Iya. Kita Belum cuma nonton tahu apa. ini seriesnya Mark sama Om. Jadi kita ekspektasi gue sih sebenarnya tinggi ya. Gue I feel good about this series gitu Gue ya. dari yang mereka poster promo itu yang Iya. satu-satu itu mereka Karakter, kayak foto karakter itu kayak wow gitu. Sangat ya, sangat menjanjikan ya. sangat Iya, menjanjikan, iya. ekspektasinya tinggi. And it's romcom. Yes. Hey, bring back romcom, bring back good romcom. Oke. Oke, mari kita nonton. Let's go. Let's go. Oke. Makin. Oh, om kecil. Iya, om kecil lucu banget. Api. Dokter Jimmy. Pun lucu banget. Kok lucu. Screenplay Advaster No Pranat Piov. Tadi juga gitu, di Golden juga ada si Pio. Tapi produser doang. Oh. Oh. สวัสดีครับชาวฟันผูทุกท่านนะครับนี่คือช่องหลับก็หิวตื่นก็หาว Dia TikToker. นะครับจะมากินขนมให้ทุกคนดูและขนมที่น้องซองจะกินในวันนี้ก็คือ Wim. ไอ้กั๊กกูยังไม่ได้บอกให้มึงเข้ามาเลยจะมาใคร Ih, ganteng banget sih. ตามเอวหวานได้นะครับผม Lucunya. เรียนกดซับกันนะครับไอ้น้องซองเรียนคณะอะไรครับจากที่บอกฟังคุณค่าปกตินะครับนี่กลับบ้านได้ Kena dia tetap jadi anak film ya. แน่นอนครับ Si Pun. ผู้ที่เวนถามว่าเห็นน้องซองรับจ้างงานทุกอย่างแบบเนี้ยอยากรู้ว่างานไหนที่แปลกที่สุดที่น้องซองเคยทำงานที่แปลกที่สุดที่เคยรับย้อนกลับไปประมาณ1 ปีที่แล้วพี่ให้ผมไปบอกเลิกแฟนพี่ ไม่ใช่แฟน แค่คนคุย พรุ่งนี้พี่ต้องไปนัดเจอเขาครั้งแรกอะแต่เมื่อคืนพี่ดันปัดขวาไปเจออีกคนเขาปิดอยู่กันได้อะ พี่ก็โทรไปแคนเซิลคนแรกดี เขาได้โทรมาด่าพี่อะดิ แล้วพี่เขาด่าผมแทนนะ พี่ให้5,000 Oh. เขาชื่อเจเขาบอกเขาจะถือดอกไม้สีขาวมาด้วย Ini lucu deh dikasih gini. Karena ini flashback. มึงกูยังไม่พร้อมมีใครตอนนี้ว่ะมาเจอเขาก็จำเขาเสียเวลาเปล่าอ่ะ เขาชื่อเจเขาบอกเขาจะถือดอกไม้สีขาวมาด้วย White flowersnya. Flower apa? Itu mah untuk persembahan. Oh. He's strange but good looking. Bener, deskripsinya bener banget. Itu buat Mark. He's strange but good looking. โหลตัดสายเงี้ยไงวะโหล Dia ngeliatin kita ya? Enggak, ini liatin sih. Oh. ถ้าน้องปินว่า VJ. Apa sih? Joy. เจ Joy. จวยเจจวย จะอะไรก็ทำเถอะพี่คุยเขาฝากมาบอกว่าวันนี้เขามาไม่ได้แล้ว ขอโทษนะ
อ๋อ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ เวเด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  เดี๋ยวนี้น้อง น้อง ตอนนั้นผมโคตรเบื่อเลย แล้วทุกคนรู้ไหมพี่เขาบอกผมว่าไง พี่เขาบอกผมว่า เอ้า พี่เป็นไรวะ พี่เขาไม่ได้เป็นไร กูนี่แหละเป็น ทุกคนนะครับ วันนี้ขอลงไลน์ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ Kayak gue ya Allah segigi. Iya, lu lagi sakit gigi. เมื่อคืนวันนี้เสียงร้องครวญครางไม่คืนเลยอ่ะ Bun. ไม่ใช่เสียงผีหรอกเสียงกูนี่แล้ว Mereka romance gitu atau เนี่ยก็เมื่อคืนเองอ่ะว่าอย่างนี้ไม่เวิร์กแล้วอ่ะไปหาหมอเถอะเมื่อกี้ว่ากูไม่อยากไปเหรอมึงเอาเงินให้กูล่ะกูไม่มีหรอกมีที่หนึ่งที่น่าจะช่วยมึงได้นะ Oh, ke anak ini ya. Ke anak Dentist. dentist yang mau ini yang secara Praktek. gratis. ที่คณะทันตาเขารับทำฟันราคาพิเศษ That's smart. เรียนที่โรงเรียนของฟันอะไรเงี้ย Terus ada yang biasanya ada yang gratis juga tapi terserah si dentist yang udah main.การให้เอง anak-anak praktek ya? Iya. Praktek. Tas hijau. Tasnya sama. Iya. Sama Gan di training. Ryan. Ryan. Lu pakai Ryan. properti yang sama. Lucu banget. ต้องลงทะเบียนทำฟันครับ Kenapa gitu? Kenapa dipakai? ได้หล่อขนาดนี้ถ้าได้เห็นเต็มๆจะหล่อขนาดไหน Oh. โอ้ยหมอหล่อแบบนี้เขามันปากไม่ยอม Oh, tapi gue suka. Oke. Oke. Emang dia demen ya? Temen dia. เอาแล้วดีนะครับเพื่อนทำฟันให้เด็กมานะครับ Jauh. Joy. Juai. Juai. เจ๊ Vijay. เฟย์ Jay. พี่ให้ผมไปบอกเลิกแฟนพี่ พี่ให้5,000 ไปน้องเดี๋ยวดิ Apa dia ngomong apa? คือพี่คุยกับมีแฟนแล้วเขาไม่อยากให้พี่เสียเวลาแล้วน้องอ่ะแฟนยัง Ay. ยังครับ So fast. น้องยิ้มน่ารักดีนะไปต่อพี่ไหมฮะ Halo. รอบกลมจังเลยนะครับนางยิ้มหวาน Mereka langsung udah flirting di awal. Wah. พี่จะจ้างผมไปเที่ยวผมไม่ใช่เด็กเอ็นนะจะเท่าไหร่500 1,000 Oh. แค่มาเทนี่ผมก็ได้ 5,000 แล้ว ถ้าจะไปต่อ อย่างน้อยก็ต้องได้10,000ถูกปะตรงตามนั้นหลังจบงานเดี๋ยวโอนให้ อันเนี้ยมันจับเอาจริงดิเกี่ยวไหมกินอะไรไปยังอ่ะตรงนู้นมีร้านกาแฟอร่อยๆอยู่อ่ะเดี๋ยวพี่เลี้ยงไป Dibayar buat hangout. Almond croissant. Tenang. 2 jam lagi. ทำไมจำได้กันนะไม่อร่อยเหรอบอกไม่ถูกอ่ะ ไม่เหมือนร้านอื่นที่เคยกินเอางั้นเอากาแฟใช่ไหมเดี๋ยวสั่งให้ไม่เอาผมไม่กินกาแฟคนอะไรไม่กินกาแฟแปลกอ่ะ Oh, they have a sweet tooth. ถูกปะไม่เอาอ่ะไม่ชอบกินขนม Okay. แล้วพี่มาว่าผมแปลกพี่อะโคตรแปลกเลย This one like ว่าขนมมีไว้ให้เด็กเขากินไง doesn't like sweet. ขออนุญา
าตเอดูเคทนะครับ ผมทำช่องกินขนมคนรุ่นพ่อรุ่นแม่นี่เคยมาดูเลยชื่ออะไรหลับก็หิวตื่นก็หาวช่วงเล็กๆไปถึงน้องอ่ะชื่ออะไร Woi. Kenapa dia udah ini dari awal ini lucu banget. So much risk. เรียนที่เรียกว่าน้องยิ้มหวานเนี่ยนะ There's so much sweet. Cute. Lucu banget. Om kecil. Tuh kan kecil. Udah gue bilang dari dulu. Gue bakal jatuh nih. Pancak-pancak. I'm gonna simping for this ship. Oh my god. ว่าไม่กินขนมเนี่ย Dia ไม่ได้กินพี่สั่งให้น้องแล้วใครว่าผมจะกินฮะ Sui demen majong. Kayak Iya iya enggak gimana sih? Cut. Fuck. Orang pacaran di depan. My precious. Filmnya Nanon. Berisik. Ganggu banget ya ampun. I hate this kind of people. สนใจเลยต่อเรื่องของเราดีกว่า Oh pemberani, pemberani. ก็ยังเสียงดังสิ Dia udah nahan nih. Bete banget deh. กูแต่กูแต่ Ada Nanon gitu. Orang mau nonton Nanon gitu. Kenapa harus cuk gitu sih? พ่อไปยิ่งจบเหรอหรือว่าพ่อเป็นเจ้าของโรงพนักงานก็ยังไม่ว่าอะไรเลย ไม่พอใจก็ไปดูที่อื่นนี่เขาสนใจเลย Oh diaduin ya. พี่ครับ มีอะไรช่วยไหมครับ No way. Dia ganti baju. พี่ครับ ถ้าจะดูขนาดนี้ก็ไปดูที่อื่น คนอื่นเขาจะดูหนังกันครับ He's strong but handsome. Ngapain juga coba? Apa? Apa? Kenapa? Kenapa repot-repot lu nyamar? พี่ต้องถามผมเลยเหรอว่าพี่แปลกตรงไหนแล้วแปลกเอาที่พี่สบายใจเลยครับ ผมขอทำกับคนอื่นดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวน้องในคณะตอนเนี้ย Dia sangat cowok kue gitu ya. แล้วถ้าน้องจะไปรักษาข้างนอก เคสนี้ก็น่าจะ2-3 หมื่น Ui, iya mahal tahu dentist. Mana nggak di cover ini lagi. แต่นี่ That doesn't look good. ไม่ต้องปกแล้วหนึ่ง Oh
Uy, Serem amat. selam dan talap. Weh, Minum anjir.อ้าวน้องทำฟันเหรอขึ้นเตียงเลย ไม่ต้องกรอกประวัตินะครับโอ้โหแก้มโยขนาดเนี้ยปูถึงหน้าฟันแล้วมั้งว่าแต่รักษารักฟันนี่เท่าไหร่อะครับ500ฮะทำไมถูกจังอะ Murah banget anjir. ตอนนี้อย่างเดียวไม่ต้องเก็บไว้ ไม่ต้องกลัวมีสิไม่เคี้ยวอีกเยอะไปไหนเนี่ยตามหาตั้งนานเลยขอโทษด้วยนะครับพอดีแฟนผมเขาสติไม่ค่อยดีอะเขาเลี้ยวนี่เป็นไรกาแฟครับ จะทำไหมน่ะไม่กล้าไม่ทำครับ ไปดีกว่านะผมไปเป็นแฟนพี่ตอนไหน Ugal-ugalan banget nih si Mark nih dari awal. น้องอยู่นะแล้วนี่น้องไม่รู้จริงๆเหรอว่าคลินิกที่นี่ไม่ได้มาตรฐานอะทางคณะก็มาหาคนไปจัดการอยู่แล้วทำไมพี่ไม่บอกผมล่ะว่าเคสผมแค่ถอนก็จบละนี่น้องครับ ฟันเนี่ยเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่พ่อแม่ให้มาที่มีหน้าที่รักษามันไว้ ถึงแม้เจ้าตัวเขาไม่อยากเก็บไว้ก็ตามพี่ไม่ใช่ผมพี่ไม่รู้หรอก คนอย่างผมอ่ะจะมีตังค์ซื้อข้าวไปเคี้ยวพวกนี้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ถ้าน้องอยากได้เงินน่ะพี่มีงานสบายๆรายได้ดี ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงสนใจปะไม่ Oh, 1,000อ่ะ งานอะไรอ่ะ ไปบอกลาคนคนหนึ่งให้พี่หน่อยว่าอย่าบอกนะ คนที่จะให้ผมไปบอกรักอ่ะคือพี่ไม่ใช่อ่ะ1,000ไม่พอหรอก เอาอะไร ผมว่าพี่จ่ายไม่ไหวหรอกนะ Hei. aduh gimana nih? Aduh, ที่คนนี้เนี่ยที่คนนั้นไม่ใช่พี่อ่ะ aduh gimana nih? Gue suka banget nih bangsa. Apaan sih? ใครอ่ะก็คนนี้ไงที่มันหวานอะ Ih, ที่บอกรักตัวเองในกระจกฉลาดดิก็ตามพี่นะนายเราขอโทษนะนายเราขอโทษนะที่ดูแลนายไม่ดีจนทำให้นายฟันผุที่ดูแลนายไม่ดีจนทำให้นายฟันผุเราสัญญาว่าต่อจากนี้ เราสัญญาว่าต่อจากนี้จะดูแลนายอย่างดี เริ่มจากกลับไปทำฟันกับพี่เขา Oi. เริ่มจากกลับไปทำฟันกับพี่เขาถึงแม้ว่าเราจะเคยทำไม่ดีกับพี่เขา Oi. มาสิแม้ว่าเราจะทำไม่ดีกับพี่เขาไว้หลายครั้งแต่ถ้าไปขอโทษดีๆพี่เขาคงยอมรักษาฟันให้ ขอโทษนะพี่ เฮ้ยที่ให้เราฟรีอ่ะแต่ชาตินี้ผมไม่ทำฟันกับพี่หรอก
โดยกูเทจริงๆเลยอยากกูเหรอก็ไม่ได้ดีไปกว่าพี่เท่าไหร่หรอกแล้วตอนเนี้ยเหลือให้2 ทางเลือกเว้ยคือ1เอาเงินที่พี่เอาให้อ่ะไปถอนฟันน่าอิจฉาเนี่ยคืออะไรวะแต่ขอโทษพี่ซะตัดไปเลยทำไมวะถึงพี่ก็จะแปลกๆอ่ะแต่เขาก็ไม่ได้เจออะไรกับมึงสักหน่อยนี่ก็ถ้ากูเนี่ยไม่เคยไปทำอะไรพี่เขาก่อนเลยดิมึงเคยเหรอกูยังเล่าไม่จบหลังจากที่พี่เขาไปเอาเรื่องคนในโรงหนังอ่ะกูก็นี่เนาะเห็นหน้าคู่นั้นปะตอนนี้เข้าไปหน้าเหวอเลยหน้าอยู่เนี่ยโคตรขาดใจอ่ะเล่นใครไม่เล่นไม่เล่นกับพี่อยู่ไหมหาอะไรกินกันหิวมีก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้ามอ่ะข้ามไปก็ถึงเลยกินฝั่งนี้ก็ได้นะง่ายๆโอ้ยไม่อยู่พี่อร่อยจะตายรับรองไม่ผิดหวังไปไป Ditinggalin, jangan bilang ditinggalin. What did you do? แบบนี้ก็ดีนะได้ฟีลอีกแบบอ่ะเฮ้ยทำยังไงอ่ะเฮ้ยเชี่ยมึงทำกับพี่เขาขนาดเนี้ยเขาจะจับมึงถอนฟันปากกับมึงเล่าไม่ใช่ไงมึงไม่อยากไปทำกับพี่คนนี้อ่ะทางก็เหลือทางเดียวละแท็กซี่มันต้องถอนยังมีอีกทางหนึ่งกูเอาเงินกูไปลงทุนมา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอ่ะ กูรักษาฟันได้ทั้งปากเลย พี่หมอแล้วมึงลงทุนในอะไรอ่ะคริปโตเหรอหรือว่าหุ้นหวย Goblok. คนอย่างกูก็มีปัญญาเท่านี้แหละ ขนาดจะซื้อหวยชุด จะมีปัญญาซื้อแค่ใบเดียวเลยซื้ออีกวันไหมหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น ไงครับน้องยิ้มหวานเลย ยังดื้ออยู่ Oh, ini tuh temannya dia. ถามจริง มึงไม่แคร์เลยน้องวะถึงได้ตามเก็บงานขนาดนี้ กูแค่เป็นห่วงคนไข้ในฐานะหมอคนหนึ่งแค่นั้นเองมึงอย่าคิดมาก กูว่าหมอเป็นห่วงตัวเองก่อนนะครับ ถ้ายังหาเคสรักษารากฟันไทยเทอมนี้ไม่ได้ หมอจบไม่พร้อมเพื่อนนะคะ ยังไงน้องก็ต้องกลับมารักษากูเชื่อพี่ Oh, he net him tuh. เนี่ยเขาแชร์กันในกลุ่มมหาลัย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกับเปรี้ยวหวานครับ ก็เนื่องจากเพื่อนของผมนะครับปวดฟันเป็นหนักมากแล้วก็ What are you doing? ไปรักษาฟันนะครับวันนี้เขาทำชาเลนจ์แดนซ์ไม่หยุดจนกว่าเขาโดนจะถึงเป้าครับ ลุย Tuanku. Ampun.
ตอนนี้ใกล้แล้วเพื่อนได้มา350แล้วมึงต้องเต้นกี่วันมึงมาบอกคนได้แล้วกูสบายมากเว้ยก็เลยอีกครับ Gak, namanya lucu banget gak. ถ้ามึงไม่หยุดเดี๋ยวกูเต้นเองกูเต้นอันนี้ปวดฟันอย่างนี้แหละ โอ้ยยอดคนดู5 วันแล้วอ่ะยอดโดเนทก็ขึ้นรัวๆเลยแม้เฉย Dia masalah. Wow. 35. Apa sih goblok banget. Benih. พ่อคนเก่งเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะโทษแล้วกันผิดที่แค่นี้แหละมึงจะขอโทษทำไมกูเนี่ยต้องขอบคุณมึงขอบใจนะเพื่อนรักขนลุกว่ะมึงขนลุกเองคนเดียวมั้งอย่างนี้มึงก็ไม่ได้ไปรักษากับพี่หมอสุดแปลกของมึงก็ดิมึงจะตีหลังกู เชี่ยหลานกูโทรมาทำไมเวลานี้วะเขาดูไลฟ์แล้วเขาเป็นห่วงเปล่าว่าไงออนิว Audio. นะช่องงานเข้าแล้ว Kenapa? น้ำท่วมบ้านเรา ปีนี้เก็บข้าวไม่ได้เลย นี่เขาก็มาทวงข้าวปุ๋ยแล้ว เห็นยายเขาเปยๆว่าจะไปหากู้นอกระบบไปเช็คก่อน Oh, uang ini pakai buat keluarganya. งั้นเอางี้บอกยายว่าอย่าเพิ่งไปกู้นาเพิ่งได้เงินมาก้อนหนึ่งเดี๋ยวน้าเอาไปให้ดูมารักษาหลานก่อนป่ะครับใช่ครับใช่เลยครับครับผม Oh. Tables have turned. Jangan sedih-sedih dong, si dedeknya lucu sekali. ต่อไปจะเป็นการประกาศรางวัลที่1งวดวันที่ 16 เมษายน 2568 เลขที่ออก 48260 No way. Is it a dream or what? Iya, dan 48260 9 Kebalik doang anjir. Oh, balik lagi dia ke sini. Cie. Cie. That is so dramatic. Oh my god. Oh.
narkotik ya? Oh. เชี่ยพี่เขายังไม่โอนเงินให้เลยนี่หว่าโถ่เอ้ยลุงนี้เก็บเงินก่อนรับงานก็ดีวะ No way! What? No way! Did he swim? ไม่มั้ง Did he just swim in the Choi Phraya River? Oh my god, what is happening? He fall harder, man. Gila dia udah Sangat determined. Dia sangat strength but handsome indeed. Wah, siapa yang nyanyi? nggak tahu. Soalnya begitu. Lucu. Om kecil astaga. Oh, kecil astaga. Wah, Udah nih. wih, Oi. ih cepet banget ini ceritanya. Udah kesini. Udah situ. Udah kejar-kejaran. Oh my god. Lucu Banget. Bego ya bego. Dapat banget, cocok banget. Cocok banget karakter dia. Sumpah cocok banget. Sumpah. Oh my god, dia berenang. Kocak banget anjing. Goblok. Bukan berenang aja, dia nyebur. Pok gitu. Kayak plak. Menurut gue kalau Om tuh masih ada beberapa yang dia agak awkward gitu kalau menurut gue. Tapi dia bagian dia kayak kok centil gitu dan aku tuh itu tuh cocok banget, cocok banget. Cocok banget. Itu lucu. Antara centil tuh jadi cocok banget. Kayak emang Sesinya. ya sesinya gitu. Itu bagus. Kalau Mark kalau menurut gue dia Ya dia udah jago banget, Iya. dia actingnya bagus Dia, banget. Mark tuh kalau udah kena romcom udah deh. Dia itu bagus banget. Gue sebenarnya gue ngeliat ceritanya simple, Iya, simple ceritanya simple yang kayak anak kuliahan kebanyakan makan manis, abis itu jadi sakit gigi, dia mencoba untuk ke dokter gigi tapi dokter gigi mahal, terus adanya orang aneh ini gitu kan yang naksir sama gue tiba-tiba gitu. Sebenarnya ceritanya simple gitu sih, cuma kayaknya menyenangkan karena Tapi karakternya udah iya, jelas banget langsung. pembawaan karakternya Mark sama Om tuh menyenangkan sekali gitu Dan loh. Marknya tuh ternyata loser. Iya, Marknya loser banget kayak kecintaan duluan gitu loh. Iya, ngajar-ngajar banget aja. Deskripsinya bener banget strange But handsome. looking. But looking. Itu tuh gue suka ngelihat apa namanya Mark sama Om kayaknya memang chemistry mereka tuh oke, mampus gitu Iya, loh. bagus banget. Oke banget kayaknya Mark beneran memilih partner yang tepat gitu loh. Jadi kayak untuk karakter yang sesinya itu tuh lucu banget jadinya. Gue tuh udah suka sama si Om tuh. Nanti di last dia bagus, tapi waktu di kidnap beneran kalau ada dia tuh semuanya tuh jadi light up the mood ya, menyenangkan banget meskipun dia sakit ya Wak ya di situ. Tapi kayak setiap kali dia berinteraksi sama abangnya sama si Om besar tuh itu lucu banget gitu loh. Jadi gue ini menyenangkan sih meskipun bukan cerita yang akan menurut gue ya. Cerita ini tuh nggak akan jadi sesuatu yang groundbreaking yang kayak wah ini revolutionary gitu, nggak, kayak menurut gue sih nggak sampai segitu. Iya. Tapi ini akan jadi tontonan yang menyenangkan sih. Tapi menurut gue juga itu tuh nggak bakal, cerita ini nggak bakal menyenangkan itu kalau nggak Om sama Mark. Betul. Kalau nggak Mark sama Om gitu. Itu nggak akan sampai segininya kalau nggak sama Mark sama mereka Om sih. itu. Karena ceritanya mediocre sebenarnya, ceritanya B aja sebenarnya. Kalau nggak dibawain dengan kayak gitu tadi, dengan treatment yang Ya treatmentnya treatment bolak-baliknya itu lucu banget sih. Itu kayak kita jadi punya dua cerita bagaimana mereka pertama kali ketemu sama yang nyari dentist ini. Lucu sih, gue sih seneng ya. Iya gue senang. Ya gue senang, sangat romcom. Aduh, gimana ya? Mereka berdua tuh chemistry-nya oke banget. Benar. Lucu banget gitu, dan gue langsung kayak aduh gimana nih, suka banget. Gimana Bung, gimana? Gue suka banget.
Wah, anjir. Mereka lucu banget. Dan yang kalian bilang tadi, gue tuh paling sukanya juga gara-gara dari episode 1 tuh kita udah tahu gitu karakter mereka, personality-nya gitu. Dan make sense gitu jadinya. Dan make sense jadinya gitu. Bahkan si Pun, aduh Tuhanku. Iya. Pun tuh yang bagus banget ya kalau Iya, udah lucu udah banget kayak, lu Pun ditaruh di karakter-karakter kayak gini hidup aja gitu dia. Jadi waktu dia tiba-tiba live stream terus ngedance, gue kayak ya ampun tolol banget tapi make sense gitu loh. Tapi itu karakter dia banget kayak gitu. Make sense gitu. Gue suka ngelihat style di The Trainee masuk ke sini juga gitu loh. Iya. Bajunya si Mark sama bajunya si siapa namanya Om. Tapi juga kalau menurut gue treatmentnya nggak sama. Jadi kayak misalnya kita dikasih tahu dulu nih ada slack ini ada masalah ini, tapi di akhirnya tuh kayak gitu. Itu tuh kayak gue lebih suka kayak gitu sebenarnya kalau ngeliat series. Kayaknya ini memang di episode 1 mereka beneran establishing problemnya main karakter ya, karena dunianya jadi lebih kecil, belum terbuka gitu loh, dunianya masih kecil, Iya, masih karena kita nggak nonton trailernya juga, jadi tuh nggak tahu tuh konflik kedepannya Ya, gimana. bener. Ya ampun. Bener. Kan soalnya dari awal si Pakinnya udah ngejar-ngejar si Om kan. Iya, Jadi bener. apalagi nih gitu loh. Udah kelihatan banget dia udah ini banget. udah kecintaan tuh udah dari Kecintaan awal banget aja. kecintaannya tuh dari pertama kali ketemu, dan itu kayak gila lucu banget. Fan yang gitu udah punya pacar belum? Oh, itu lucu banget sih kayaknya. Kalau gue sih itu ya, gue sangat-sangat menikmati chemistry-nya Mark sama Om. Tapi menurut gue ini cerita yang akan menyenangkan diikuti, tapi bukan revolutionary, legendary dan segala macam kayak gitu. Seneng deh punya couple baru. Kayak it's been a while kita dapat romcom yang orangnya emang aktornya tuh bisa main romcom gitu. Pakin cocok banget untuk begini. Parah Iya. banget, jago banget ya. Abis menyelam di sungai Copraya itu. Aman sih, ya Allah sih, kayak ini untuk tolol-tololan sih Bucin lucu banget, banget. astagfirullah. Itu bakal seneng aja sih, nontonnya tuh bakal seneng aja, tapi kita nggak tahu ya, maksudnya biasanya dibawa tuh kemana iya gitu. mau romcom kayak gini tiba-tiba buat kita nangis tuh Iya. kita nggak tahu ya Iya, gitu. bisa jadi ya. Kan si Omnya miskin ya. Dia miskin bener. Rumah kita banjir. Cocok banget anjir. Going to Egg Point 3. Wow, tinggi juga ya. Tinggi ya. tinggi banget. Gue mungkin episode pertama 7.5. Oke. Same, gue juga tuh enggak, kalau gue mau beda sama Bunga, jadi gue 7,6. Oke. Tapi Karena overall menyenangkan, ini enak overall banget. menyenangkan. Iya. Kayak gue walaupun konflik dan segala macamnya masih belum build up banget gitu, kita belum ngelihat real konfliknya apa, tapi Betul. banter berdua ini tuh bagus banget Iya. gitu loh. I cannot help but compare it to Trainee episode 1 soalnya. Oh my god. Nah, karena gini, kenapa gue masih di 7,6 tadi gitu, karena waktu gue nonton The Trainee The episode Trainee 1. episode 1 tuh nggak ada awkward moment, nggak ada pause moment. iya. Itu tuh enak banget gitu jalan tuh. Iya, enak di banget. sini masih ada Flow-nya, beberapa. iya. Di sini masih ada Di sini awkward tuh masih moment. ada apa namanya komedi yang yang komedi apa dipaksain sih? Ya, gitu. ya, ya. Nah, Apa tapi sih kayak gitu? flow-nya kalau menurut gue ada beberapa titik yang masih awkward. Jadi kayak belum kayak Iya. full Kalau gimana mungkin gitu ya. Iya, kalau di Trainee itu mungkin assemble-nya tuh perfect gitu ya. Bener, jadi bener. tuh Kayak saya- jadi bener itu nggak ada part di mana yang gitu loh. Iya. Dan gue nggak tahu ya. Gue inget lagi Mark di Only Friend. Gue mau bilang kalau di sini tuh Mark tuh, gue ngeliat actingnya tuh enak banget. Nggak pernah ada jeda dia nggak bagus gitu. Kalau dia tuh kayaknya udah sampai ke level yang kalau udah nyaman sama actingnya gitu. Ya, oke. Bisa Mark. mengerti. Gue suka. Nah, gue suka banget tuh di scene yang mereka makan almond croissant. Lu suka almond croissant-nya atau lu suka scene-nya? Gue suka scene-nya. Gue suka juga almond croissant. Iya. Gue suka scene mereka ngobrol di situ, lucu banget. Iya, makanya dan gue kayak adegan waktu dia disuruh confess the love ke diri dia sendiri di kaca itu. Nah, kalau menurut gue di situ rada-rada lama tuh, rada-rada pacingnya rada-rada turun gitu loh. Tapi overall
enak sih ngeliat mereka berdua, Iya. enak banget. Kayak flow dari chemistry mereka juga enak banget Dan gitu. gue suka juga Om di bagian kalau misalnya dia kadang-kadang dia masih kayak nunggu lawan mainnya selesai bicara, tapi kadang-kadang dia bisa ini Bantering. bisa better kayak kalau pas dengerin tuh dia beneran kayak memikirkan jawabannya gitu kayak gitu tuh dia masih bisa gitu, tapi beberapa juga ada yang enggak sih, jadi kayaknya dia masih ada hit and miss juga, cuman bagus gitu, bisa bisa mengimbangi Mark gitu. Gue juga suka apa namanya cara mereka komunikasi Iya. gitu. Kayaknya dia juga Om sama Pun itu chemistry juga bagus sih. Iya, bagus. friendship chemistry itu bagus sih mereka berdua. Kayak oke banget gitu meskipun Oke, meskipun tolol ya dulu ya. Jadi ya mereka sefrekuensi ya. iya, sefrekuensinya itu. Si Omnya kayak ngapain udah stop dance-nya. Kalau nggak stop, Gue yang jawaban yang sangat tidak terpikirkan gitu. Iya. Dia yang dance. Luar biasa. Mantap sekali. Gue jadi gak sabar episode 2 jadi. Iya. Lucu banget. Itu pasti lucu banget sih. Itu pasti lucu banget. Jimmy karakternya jadi apa? Dia beneran jadi Oh iya, dokter masih ya? ada Jimmy ya, dia belum keluar. Iya. Tapi oke. yaudah, nanti Itu kita- itu. Udah ada lagi? Enggak. Udah oke. Love.